ato ni yma I ganolfan Cneifio Meirion. Mae'n ddydd mawr. Da ni'n edrych ar Rhagras yn yr adran iau ar hyn o bryd. Mae yna 60 wedi cofrestru gystadlu yma sydd yn nifer eithriadol ac sydd yn dangos poblogrwydd yr cystadlu yma yn y Sioe fawr wrth gwrs. A mae'r cystadleuaeth yma wedi noddi gan gwmni Winstays yn darparu bwydydd a bob math o offer ar gyfer ffermwyr. A mae'r nawdd yna'n bwysig iawn wrth gwrs er mwyn cynnal y digwyddiadau yma ac cynnal yr apel. Ydych chydig bach o wobre yn dod yn sgil hynny. Rwan ta, bwysig gennon ni. Henry Rich ar stondin 1 o Loegr, Jack Isaac o Gymru ar 2, Ori Kay o Ynys Manaw ar 3, Osian Jones ar 4, Anna Wunderlich o'r Almaen ar 5, a draw yn y pen draw o Gymru mae Josie Howells. Ydyn ni'n cael golwg o fan hyn rwan ar Josie Howells a wedyn llun bach yn ehangach o Anna Wunderlich ac Osian Jones. A wedyn, chydig bach o fanylder yn y llun yma ni'n dangos ystodiau yna ar yr ochr ddwytha o'r ail oen allan o 3, mae yna 3 oen yn cael ei cneifio ar gyfer yr her yma. Mi welwch chi, da ni'n sôn am gneifio cyflym, ond y fan hyn, pwyll pia hi yn yr adran iau yma. Cneifio mor daclus ac sydd bosib ydy'r her ar hyn o bryd ac wedyn os byddan nhw'n gallu mynd trwodd i'r rowndiau canlynol, y cyn-derfynol a falle'r derfynol, yna mi fydd y cyflymdra wrth gwrs yn gorfod cynyddu. Cyfuniad o gyflymdra a thaclusrwydd da ni'n sôn am wrth anelu at gneifio yn gystadleuol yn llwyddiannus. Yma ni felly, golwg ar y ddau fachgen y fan hyn, Jack Isaac ac Ori Kay o Ynys Manaw, a dyma hi Josie Howells bron a gorffen yr ail oen a fan hyn. Pen arall yr hes oedd Henry Rich o Loegr y fanna. Rwan ta, cneifio wyn o'n i'n sôn maen nhw'n wneud yma'n hyn rwan. Mae'r rhain wedi cael ei dyn nhw rioed wedi cael ei cneifio o blaen ac felly mae'n dipyn o gamp a dydy gwir I gadw nhw'n llonydd mewn am yr oen dwytha yn y gorlan. Mae Josie Howells. Rwan ta, y tansail wedi wneud y fanna ac wedyn symud ymlaen, camu ymlaen dros yr oen a'i godio fyny fynd rownd y gwddw oedd y gamp y fanna. Ryw chydig bach o waith paratoi wedi cael ei wneud I safoni yr wyn. Mae ryw chydig bach o wahaniaeth rhwng bob anifel wrth gwrs ac felly draw yn y cefn mae'r tocwyr wedi bod wrthi yn clirio'r pen ôl oddi wrth y gwlan a ryw chydig bach o flaen y tethu achos wyn benyw ydy'r rhain I gyd sydd yn cael ei cneifio. Wedyn maen nhw gyd wedi cael ei cysoni I bob pwrpas gan y gweithwyr yn nghefn y ganolfan Cneifio Meirion yma. Tybed lle da ni arni rwan, da ni'n edrych ar 6 munud a 15 eiliad ar hyn o bryd o ran yr amseru. A'r ddau Jack Isaac y fanna yn pwyso'r botwm coch I ddechrau. Fo sydd wedi gorffan gynta, felly llongyfarchiadau mawr I Jack Isaac o Gymru. Gornest dda iawn ac yn gynnar yn y bora mwy ddod yma ar S4C ac yn y prynhawn wrth gwrs mi fyddwn ni'n ffrydio'r cystadlu yma yn fyw ar yn gwefannau ni a'n cyfryngau cymdeithasol ni ac yn gwmni I fi ar adeg yna mi fydd William Evans Hendres Eifion felly edrych ymlaen at y prynhawn ond mae'n fore da yma yng nghanolfan Cneifio Meirion.